Hah? Lagi ngefit dong. Oh iya, astaga, lupa. Selamat berbahagia. Jadi yang tanggal 1. Ada abang. Ya, gimana kalau pikir, kita naik apa ini bertiga? Iya sih, makanya tadi. Out. Oh, tali sepatu mö da'ö ba tebökhamö. Iya, Pak. Masuk. Out. Paci göi da'ö. Manga mai paci na tu. Wadaw. Babak belur kita dah. Keren, keren. Kenal kan? Kaliru Nazara, Pak. Aduh, jari kering. Hele, rutinia tuh. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Mana waktu balik, Pak? Tiga, tiga. hana sambua. Pola makan sekarang. Pola makan sekarang kurang sambua masih. Harusnya itu, Pak, ya, itu. Kalau itu obat.